Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulurku semuanya, semoga dalam keadaan sehat selalu sedulur. Hari ini saya mancing lagi sekitar jam 5 sore ya, nunggu hujan dari tadi nggak reda-reda. Ini baru reda, masih gerimis nih sedulurku. Saya paksain buat mancing ini, semoga di sini banyak hasilnya sedulur. Untung hari ini nggak banjir sedulur. Ini spotnya di belakang saya, spot masih air jernih. Seperti biasa saya mancing bersama Kang Udin. Kang Udin ada di sebelah sana sedulurku. Oke sedulurku, saya ucapkan banyak terima kasih sedulur ya. Buat yang udah mendukung channel ini, semoga selalu diberikan kesehatan selalu dan tentunya bahagia sedulurku. Oke langsung aja sedulur, karena ini waktunya udah sore. Kita langsung mancing aja sedulur. Lanjut. Lemparan pertama sedulurku. Ya, hari ini saya menggunakan umpan roti klik campur esen durian sedulur ya. Ikannya sih pada kelihatan sedulurku, cuman belum pada mau makan. Nah, ikan kecil sedulur. Tadi bisa dulu tuh. Mantap. Lanjut. Ke sedulurku, kita pindah spot nih, pindah di sebelah sini sedulur bareng Kang Udin. Ini kayaknya Kang Udin dapat terus nih. Oke lanjut sedulurku. Ini agak berisik sedulur ya, karena di bawah apa ini namanya, berujugan. Oke lanjut sedulurku. Wih, mantap. Udin strike lagi. Umpan Kang Udin strike, alhamdulillah sedulurku. Jos, lanjut. Asik. Wader andong sedulur.
lagi dulur. Aduh. Pusing pala kalau gitu. Yang lagi terus. Mantap. Kita jangan lagi sedulurku. Kita lanjut di lain waktu sedulur. Jangan lagi. Oke sedulur, terima kasih yang udah menonton channel ini. Semoga selalu diberikan kesehatan selalu sedulur ya. Mantap sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.